sa pamayo kan mga bareta. Lampas 3 milyones pesos na kantidad ning shabu na recover sa duwang magkasuway na operasyon sa Camarines Sur. Duwang minor de edad na lalaki, gadan man sa magkasuway na insidente ning pagkabutod sa Camarines Sur. Pigtutubudan na lider ning rebelding grupo, gadan sa engkwentro sa Sorsogon. Panibagong low pressure area, nakalaog na sa Philippine Area of Responsibility. Asin, mayon relief operation kan ako Bicol Party List. Tampok ang TV host komedya na si Willie Rebillame. Ginibo. Maray na hapon, Lunes, Hulyo 17, taong 2023. Uni na ang mga baretang tatak Bicol. Madadugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Ragon Legazpi. Lampas 3 milyones pesos na kantidad ning iligal na droga na kumpiskar sa magkasuway na operasyon sa Camarines Sur. Anom na target sa Baybas, arestado. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Pasado alas 2 kasudmang hapon kan arestaron kan pinagsararong puwersa kan Regional Police Drug Enforcement Unit Bicol, Station Drug Enforcement Unit Police Station 6, Naga City Police Office asin PDEA Bicol, ang pigkukonsiderang high-value target o HVT sa syudad ni Naga. Ang suspect binistong si 15 Nieto y Masculino, 37 anyos kan housing 2 Barangay Monserrat, Magaraw, Camarines Sur. Na-corner ang suspect sa ginibong Baybas operation sa Villa Oviedo Subdivision, Zone 7, San Rafael, Cararayan, Naga City. Matapos na pabakalan kaini, ninsarong pidasong not-tied o nakabugkos na transparent sachet na may laman na pigtutubudang shabu asin may gabat na 50 gramo, ang police pusher buyer, karibay ang 130,000 pesos sa sinsarong pidasong 500 peso bill bilang budol money. Apuera kaini, nakuhaan pa ang suspect ni 5 pidasong nakabugkos na transparent plastic sachet, laman na pigtutubod ang shabu, 10 gramo nin pigtutubod ang marijuana na nagkakantidad 1,500 pesos as iniba pang drug paraphernalia. Sa kabilugan, abuton sa 500 gramo naman nin shabu na nagkakantidad 3.4 million pesos ang nakumpiskar sa suspect. Sa mga operatiba, medyo haloy-haloy na ini. Dito lang siya to kung ini dati na may mga kaso. Kaya ini po ang area of operation niya, bakulang digdi sa siyudad ng Naga, kundi sa ibang parte kan Camarines Sur. So, iyan po, taga Magaraw, So, kataning lang na barangay na Banwaan kan Naga City. Nabot sabihon, bakulang sa Naga nag-operate ini, pati na tayo pang mga parte kan Camarines Sur. Sa presente, nasa kustodiya na kan Police Station 6 kan Naga City Police Office ang suspect as sinahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mientras tanto, sa Barangay Kadlan Pili parehong probinsya, sarong residensya naman ang sinalakay kan otoridad maagahon ka na kaaging Domingo. Pigkakarkulong 7.5 gramo nin pigtutubod ang shabu o kantidad 51,000 pesos ang na-recover kan otoridad sa mga sospek. Nabawi man kan otoridad ang ginamit na buy-bust money na nagkakantidad 15,000 pesos sa 5 sospek na enterong residente kan probinsya asin naaktuhan na nagagamit nin illegal na droga. Kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang kakaatubangon kan mga sospek na dainamo na pinangaranan pa kan pulisya na nasa kustodiya pangunyan kan Pili Municipal Police Station. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Duwang minor de edad na lalaki, gadan sa magkasuway na insidente ning pagkabutod sa Camarines Sur, mantang siyam na parasira na napabaretang nawawara sa Camarines Norte. Nakuana, uyang report. Matapos ang sarong aldaw na search and retrieval operation kan pinagsarong persa kang MDRRM Musangay, Philippine Coast Guard, BFP, PNP asin Bantay Dagat Volunteers, alas 9:08 ning aga kasudma,
dagos nang na-recover ang hawak ang 11 anyos na lalaki na naku ang nagpapataw-pataw sa kadagatang saop kang barangay Nato sa ngay Camarines Sur. Magigirumduman na enot ng napabaretang nawawara ang biktima kang nakaaging Sabado matapos subot na luminubog ang piglulunadang kaning kayak na 200 metro na ang distansya sa parehong baybayon. Pigsasabing kaiba man kan biktima ang duwa kaaning pinsan. Naipaabot maning sarong concerned citizen ang insidente sa otoridad, rason sa tulos na pagkakasalbar sa duwang pag-iriba kaini. Pasiring da po ini sir duman sir sa tahaw sa may boya kasi gustong hilingon da ko anong yaon duman. Well, makamundo kasi ini baso duwang aki that time. So saro po nakaligtas ta totoo po ito maglangoy. Itong saro medyo mamundo kasi day talaga siya kasi day man siya totoo maglangoy. Na-resume po alas 5 aga. Search and retrieval na po si Ginibumi that time. Together manggirari po kang composite natin na ituyo. Approximately po 9:08 a.m. naglataw na po si Buddy, sa to ang victim. Kasudma, na-turn over naman ang hawak ang biktima sa iyang pamilya. Sa Pasakaw kang parehong probinsya, gadan man ang 17 anyos na lalaki, makalihis na mabutod sa kadagatang sakop kang barangay Balogo, kan nakalihis na Biyernes. Sa impormasyon, binalo subot kang biktima na isalbar ang nabubutod kaaning pag-iriba. Alagad ini ang nabutod man, nakasalbar ang pag-iriba kaini. Alagad daina swinerte pang makaabot sa ospital ang biktima. Mientras tanto, makalis ang anom na aldaw na search and rescue operation kang otoridad. Kasudma, dagos nang nakabalik sa kanya-kanyang pamilya ang siyam na parasira na napabaretang nawawara kang nagtalikod pang simana. Nakuha kang otoridad sa kadagatang sakop kang barangay Butuanan si Roma Camarines Sur ang mga nawawarang parasira. Sa impormasyon, Hulyo 11 kang maglawod ang mga nasabing parasira, lunad kang bangkang FB Mutya sa kadagatang sakop kang Binsons Camarines Norte, alagad daina nakabalik pa. Binisto ang mga parasira na sindaho si Lito Cosejo, 43 anyos kang Lucena City, asin nagserbing kapitan kang bangka, Anthony Quirante, Edmond Parago, asin Jun Kalisay na enterong residente kang Aplaya, Quezon, kaiba man sinda Ricardo Hansol, Eric Torres, Nazario Pardinas, Rodelio Abines, asin Armando Pajardo na entero man na residente kan Barangay San Roque, Mercedes, Camarines Norte. Sigun sa otoridad, naraot ang makina kang nasabing bangka, rason taano taday nakabalik sa piglalauman na petsa ang mga parasira. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Panibagong low pressure area, nakalaog na sa PAR. May posibilidad daw ining maging bagyo? Aramon sa report ni Carmelo Balya. Huli sa sunod-sunod na pag-uuranan na namamatay ang syudad ng Legazpi, ang sorbeterong si Tatay Nestor pigaagrangay na ang maluyang dilihensya. Istorya niya, solamenting pigkakwaan niya nin pang-urual daw na budget ang paglalako nin sorbetes. Kaya maski may mga pag-uuran, padagos man giraray siya sa paglibot kaini, sa paglaom na makadilihensya maski sa sadit na kantidad. Tarot sa mo yan, naharap ka, isang kaig isang tuka, di ka makasabi na daw nagura nagakuan, di ka magkayod. Dapat, importante magkayod ka talaga, kahit hit lang ang bisa mo. Sigun sa Pag-asa, ang mga pag-uuran na namamatay ang puon pa ka nagtalikod na simana, epekto pa man liwat kan southwest monsoon o habagat na mamamatayan pa sa mga masunod na aldaw. Laoman pag-abot sa Miyerkules, ang mas maura na panahon ay dadara naman kan pigbabantay ang low pressure area o LPA na dagos nang nakalaog sa Philippine Area of Responsibility o PAR kasubagong aga. Ito pong bagyong si Dodong, nakalawas na ito sa Philippine Area of Responsibility kan Sabado. Sinpadagos man itong naghihiro paluwas sa parayo digi sa Pilipinas. Alagad may panubagong low pressure area na nabilog digdiyo sa may northeastern east kang northeastern Mindanao. So as of 3 AM kasubago nin maaga, iniyo na sa distansyang 1,070 kilometers east of northeastern Mindanao. Sigun sa Pag-asa, dakula ang tsansa kaning maging bagyo kaya naman importante da ang ugalion kan publiko ang pag-antabay sa pigpapaluwas nindang updates. Pero pag by Friday hanggang sa weekend, posibleng magrani man ini yung LPA or pwedeng aning maging bagyo na siya by weekends or Friday. So by Friday hanggang sa weekend, posible po na naliwat nga ni magkusog pa man girari ini yung habagat.
Sa presente, mayo pa man indirektang epekto ng LPA sa bilog na nasyon. Alagad laoman tuyong hapon na sinbanggi, ang kalat-kalat na pag-uuran, pagkikilat asin pagdaguldol. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Piling evacuation center sa Albay, binipisyaryo kang relief operation kan Ako Bicol Party List. TV host, komedyante si Willie Revillame, nagtaong kolor sa aktibidad. Ang mga sorpresa asin pakwela ni Revillame, dalanon sa report ni May Arango. Mainit ang naging pag-ako kan mga albayano sa TV host komedya na si Willie Revillame na nagbisita sa probinsya kan nagtalikod na semana. Parte si Revillame sa mayon relief operations kan Ako Bicol Party List. Sa iyong pag-abot, inot na binisita kan wawawin host ang evacuation center sa Gabawan. Kaiba niya sinda Congressman Elizalde Co, Attorney Jill Bungalon, dating kongresista Christopher Co, asing Congressman Sam Bersosa kan tutok tuwin party list. Apuera sa pamumudbod ng papremyo, hinara naman ni Revillame ang mga bakwit na nagtauning kilig urong na sa kababaihan asin nakatabang para mayantras nga ni imalip kan ka mga mayon evacuees ang pasakit na dara kang padagos na pag-alboroto kan bulkan mayon. Hihingi ko ng pagkakataon na po pwede na tayo mag-wawawin dito sa inyong lugar. Lahat ng mga evacuees, lahat ng mga ipapatawag sa isang lugar, lahat kayo magsasaya sa araw na yan. So sana bago mag-Pasko, ganun pamaskuhan doon sa inyo, ng mga namumulo sa inyo. Sana makabalik kami dito, pero wawawin na yung mga paborito. Apuera sa bitbit na mapakonsuelo ni Revillame, may family food packs asin financial aid man na pigdistribuer ang partido. May mga pinanauman na wheelchairs. Alam po ninyo, itong Tagabangan Caravan, itong ginagawa po ng Ako Bicol Party List, ito ang patunay na ang Ako Bicol Party List, may election man o wala, talagang maaasahan nyo. Tama! Si Abigail asin si Tatay Jesus pirasa na sa ginatos na benepisyaryo kang aktibidad sa nasabing evacuation center. Ako ma'am, dakilo yung natabang madam bata. Wala na ako puro kwarta miski piso. Ay na barang panggastos. Maraming salamat po na magbibigay po yung Ako Bicol ng kagaya ng wheelchair. Matapos ang pagbisita sa primerong evacuation center, tulos na duminiretso sa San Andres Evacuation Center sa Santo Domingo Albay ang grupo nga ni manaumaning parehong sorpresa. Ang mga dumigenyong inila binanggad ang pasasalamat asing kaugmahan na personal na mahiling ang artistang si Revillame. Salamat sa Ako Bicol ta natabangan kami kang maski diit, maski por paano digdi sa evacuitan. Blessed kami na nakakarating dito yung mga medical mission ng Ako Bicol, ganun po. Para kay Santo Domingo Mayor Jun Aguas, bentahe na may mga siring na personalidad na nagsusungko sa saindang banwaan. Ang mga siring dake ang pagbisita, nakakapagpakusugman kan saindang moral. Urog na ngunya na may pigkakaatubang na krisis ang saindang lugar. Isa lang po, Kuya Will, unang-una po, maraming salamat sa Ako Bicol. And kita nyo naman ho, they're very excited. Kanina po sila nag-aantay as early as 1 p.m. Andito na ho sila. And dahil po dito, hindi tayo pinapabayaan ng Ako Bicol. And forever grateful po kami sa inyo, Kong Sandy. Thank you so much, Kong Jill. And of course, Kan nagtalikod na Sabado, sunod naman na binisita kang grupo ang Barrio Evacuation Center sa Kamalig, Albay. Kaiba naman sa nasabing relief operations kan Ako Bicol Party List si Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda. Dahil po kamo magandang ang pinaka number 1 po sa puso kan Ako Bicol, kamu po. Maski sa Kongreso, ang number 1 po talaga si Congressman Saldico. Siring sa mga nainot na evacuation centers, nagbariwas man digdining papremyo sinda Revillame. Kabali sa mga maswerteng benepisyaryo, iyo sinda Myra asin Johnny Boy. Magma po, magma. Natatabangan po kami sa Ako Bicol, tapos ang iba pang pong mga mga nagatarabang po din na nagadarayo. Dayupot na pasasalamat ang naging mensahe ni Kamalig Mayor Caloy Baldo kay Revillame. Urog na kay Congressman ko na nagtaon ni 200,000 pesos na cash, pondo para sa mga pangangaipo kan senior citizen sa Banwaan.
para sa mga senior. Dati kasi nagtanong ako sa inyo anong gusto nyo. Sabi nyo magbigay ng gatas. Ibibili natin ang gatas. Sabi Naghatod man ng kaugmahan sa mga bakwit ang komedyante asin co-host ni Revillame na si Boobsy Wonderland. Sa parehong aldaw, huring binisita kang grupo ang San Antonio Evacuation Center sa Tabaco City. 500 na pamilya gikan sa tulong barangay na Paramiam Trust na nagsisirong digdi ang naging benepisyaryo kan aktibidad. Sigun kay Kongresista Elizalde Co, obheto kan sa ilang relief operations na mapagian ang buhay kan lambang bakwit, asin maipamati sa mga ini na pirming yaon ng partido sa pagsuporta asin pag-alalay sa anuman agyat kan buhay. Napakasaya at dito ko nakikita ang difference na si Wawawi. Hindi lang yung pagpapasaya, yung tao na iiyak. So at least kahit nandito sa stress, very stressful, mawala ka sa bahay mo, at least nakapagbigay tayo ibang klase, hindi lang relief goods kundi entertainment. Mientras tanto, kasabay kang aktibidad, ipiglatag manikuan sa iyang plano na magkaigwan ng permanenteng evacuation center ang lambang banwaan, asin syudad sa probinsya na pirming naaapektaran ng mga kalamidad. Sa iya man napig-asigurar na bako ini ordinaryong evacuation center. Apwera sa magiging air condition ini, kasabay sa plano ang pagkakaigwan ng health facilities asin recreational area sa mga imumok ng evacuation centers. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. Pigtutubudan na lider ng rebelding grupo sa Sorsogon, gadan sa engkwentro. Asin, abangan ang mainit na eksena sa Thanksgiving concert kang Ako Bicol Cup sa Camarines Sur. Yan na sinibapang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Pigtutubudang leader ng communist terrorist group na nag-ooperar sa Sorsogon, gadan sa engkwentro. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Gadan ang pigtutubod ang leader kan Communist Terrorist Group o CTG sa nangyaring engkwentro sa sitio Marinas, Barangay Buton, Kasiguran, Sorsogon alas 7:30 ng aga kanakaaging Sabado. Sa impormasyon mantang nagkukondukta ng intel-driven operation ang 31st Infantry Battalion, Regional Intelligence Unit 5, Sorsogon Police Provincial Office, 503rd asin 504th Maneuver Company sa nasabing lugar. Natsyempoan kan tropa
Ang presensya kanda imababa sa 5 miyembro kan CTG asin nakaribay nin putok sa otoridad na nagdura nin 20 minutos asin nagresulta na nga natulo sa pagkagadan kan pigsasabing leader kan Platoon 1, KLG1, SRC1, BRPC na si Fernando Dialogo o alias Karen Jepoy Encar. Bago mangyari yung encounter ay base doon sa report ng civilian, ilang araw na silang namamalagi doon sa lugar. At nagpasya na nga silang i-report yon para ma-address nga at baka sila ay madamay. Na-recover sa lugar kan enkwentro ang sarong M16 rifle, 2 magazine na kargado nin mga bala asin mga personal na kagamitan kan CTG. Sabi nga kay Major General Bahaw, ang pinuno ng 19th Infantry Division, ito ang pinakamalaking regalo nila pinakamalaking ambag nila sa sambayan ng Pilipino. Mientras tanto, nasa kustodiya ng unyan kan otoridad ang apat na pag-iriba kan pigsasabing nagada na leader kan CTG. Matapos na kusang sumuko sa otoridad, alas 10 din aga kan parehong aldaw. Kasabay man kan sa indang pagsuko, ang pag-turnover nin tulong high-powered firearm. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia. Thanksgiving concert kang Ako Bicol Cup Camarines Sur Leg. Ginibok ang weekend. An mainit na eksena asin rakrakan sa konsyerto. Dalanon sa report ni May Arango. Ready na ba kayo para sa Franco? Kamikasi! Rain or shine, talaga naman na jump pack ang ginibong Thanksgiving concert kang Ako Bicol Cup sa Camarines Sur. Kan nagtalikod na Sabado na ginibo sa open field kan University of Nueva Cáceres sa syudad ni Naga. Antes pa man mag-perform ang bandang Kamikasi asin ang bandang Franco, inot nang nakirakrakan ang crowd sa performance kan local bands na dating Don Juan asin Kunyan. Iparin mo sa ulap, sisiring mo sa dagat, hukayin mo sa lupa, baka naroon ang kalayaan. Libre ang admission kan concert, kaya naman ang fresh graduate na si Beatrice, kaibaan sa iyang circle of friends na inanggad pinalampas na makisabay sa kaugmahan. Stress reliever din po kasi dakol po kaming stress as graduating din, as nag-graduate. Tapos, dagdag memory din po, like bonding. Kiiba naman ang sa iyang pamilya, si Joy Marie nakidalan man sa konsyerto. Sobrang ganda ng event. Natuloy siya kahit maulan. Dahil dito sa concert na to, nakita ako na madaming nagawa ng Ako Bicol sa buong Naga. Oo, Camarines. Oo. Mas nagkaroon siya ng exposure. Mas nag-init naman ang audience kan magluwas na ang bandang Franco. Much love and respect to all the Irie people here tonight. Spread out your wings, head to the sky. Lean over and you know where it touch the sky. You, I wanted to see sunrise. I wanted to feel. Nakijoy naman sa selebrasyon si Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon. Sa iyang mensahe, sinabi kan opisyal, magin ang sports kaipuhan man tawan ni hirarom na importansya. Rason ta ta binilog ninda ang Ako Bicol Cup. And dadaroon ta pa ini sa ibang probinsya sa bilog na Bicol Region. Ano po? Anyway, salamat sa provincial government of Camarines Sur sa pahingenot ni Governor Luigi Villafuerte, kay Congressman El Rey Villafuerte, and of course to our City Mayor of Naga, Mayor Nelson Ligacion, sa daw pong tinaong pinahiling na suporta sa Satuya. Huring nag-perform ang bandang Kamikasi. Mas naging buhay ang crowd, urog na kan mag-perform na ang lead vocalist kan banda na si Jay Contreras. Saro sa mga nagpa-hype up sa audience ang pamosong kanta kan banda na Dubidu. Lasto ko po rito namin! Takan nito! Dubidu! Eto na! Eto na! Eto na! Yeah! Dubidu! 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 Dubidu!
Dugang man sa kaugmahan ang pananao kang bukalista kan sa iyang mga personal na gamit. Ika'y biglang natauhan. Mientras tanto, ngunya na bulan, piglalauman na magsikad ang Ako Bicol Cup Camarines Norte Leg. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. St. Padre Pio Chapel sa laog mismo kang business center sa syudad ning Legazpi. Bukas na sa publiko. Pasyarantayan sa istoryang ini. Matapos ang maglilimang bulan na konstruksyon, dagos nang nahaman ang St. Padre Pio Chapel sa laog kang Embarcadero de Legazpi sa syudad ning Legazpi. Kang nakaaging Biyernes kang formal nang buksan ang kapilya sa publiko. Kasabay kang pagbubukas, ginibo man ang pinakaprimerong banal na misa na pinanginota ni Father Levi Quitasol, asin inatindiran man mismo kang mga tao sa likod kang konstruksyon kang kapilya. Sigun sa marketing head kang business center na si James Alejandro Tawag, saro sa pinakaobjeto kang pagkakamukna kang kapilya, iyo ang matawan ng mga katolikong deboto ning mas komportableng lugar na paghurup-hurupan. Kumbaga na ang old chapel kang Embarcadero, nayaon dyan sa may dating location niya, na-destroso ito kang nakaaging kalamidad. Kaya ining ano niyan, chapel kang Embarcadero, nirelocate duman po sa area na kung saan medyo safe siya from calamity. Kasi itong dati kaya nasa may gilid talaga kang dagat and dito inawasan. Pag nakukusog si Hukol, delikado po talaga siya, especially pag may typhoon. 165 square meter ang kahiwasan kang kapilya na pigdisenyo kang interior designer na si Maria Cecilia Rabelas. Sa laog kang chapel, risan ng gadang alaukol na disenyo na sigun kay Tawag, talagang ipigsusog sa ukol. Saro kaya sa atraksyon sa luwas kang nasabing business center, ang kadagatan na mahiling sa gilid sa nakang sa indang edipisyo. Air-conditioned man ang kapilya. Mo sa spirit actually, no? Kasi magayon talaga si pa-conceptualize kay ning chapel Embarcadero dedicated to St. Padre Pio. And then, so mind kang artist kay ni, talagang nakafocus din siya kung saan located sa Embarcadero kasi Embarcadero baga is waterfront. Kaya kung mapansin mo po ang satuyang Kisame, garo siya waving na water. Kang nakaaging Pebrero kang puunan ang patrabaho. Petsa 15 ngunya na bulan kang ini ang mahaman. Kaya kaning makaakomodar ning sanggatos na katawo. Antes ang pagkakaigwadig ning bagong St. Padre Pio Chapel. Enot ng pigkondusira ning banal na misa ang Center Plaza kaini urog na tuyong Disyembre. Nagkaigwa naman digdining mga masadit na kapilya. We strictly implement na didi po sa loob ng chapel, wala kayo mag-smoke, vape man yan, or cigarettes yan, syempre bawal po talaga yan. Then, observe ta po ang silence habang nasa laog po kita, tanganing di kita makadistorbo sa mga namimibi man na iba. Sa mga maut mag-atindir ning banal na misa, bukas ini kada Domingo tuyong alas 5 ning hapon, bukas man ini tuyong primerong Biyernes, as ini ka 23 kang bulan, tuyong alas 4 ning hapon. Makukuha ang St. Padre Pio Chapel sa ground floor kang Embarcadero de Legazpi. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Asin yan ang katripunan kan mga istoryang Tatak Bicol. Ako si Nomer Corporal. Salamat!